Malawi, Malawi, Camera, Camera. Isaiah Emmanuel Sungan Moyo kuyankhulapo kuyikapo ndemanga pa kalata yomwe yalembedwa ndi mabishopu akatolika yodzudzula ndithu kuti yodzudzula boma kuti iyayi sili kuyendetsa bwino. Eyi, ndi iyayi, zimenezi ndithu zachitika. Makalata ake so akuyendanso masamba amchezo, makalata amenewo amene ndithu ang'alula ng'alula boma, kung'alula a president. Ndiyebe pali mmodzi diehard wa MCP amene nayenso akuyikira ndemanga pa kalata imeneyi. Ndiye tione kuti ndemanga zake nzotani. Mu uthenga wa lero ndikufuna ndiyankhulemo zinthu ziwiri. Choyamba, kuchitira ndemanga pa kalata imene mabishopu a mpingo wa Katolika anawerenga. Chachiwiri, ndiyankhula za ubale umene ulipo pakati pa ine ndi chipani cha Malawi Congress Party. Mukhale pomwepo kuti mumvetsere bwinobwino. Mabishopu a mpingo wa Katolika kwa zaka ndi zaka akhala akulemba makalata owunikira nzika za dziko lino la Malawi njira yoyenera kutsata, atsogoleri oyenera kuwasankha, komanso mmene dziko lathu likuyenera kuyendera pa nkhani zachuma ngakhalenso utsogoleri. Akhala akulembera makalata owunikira, odzudzula, komanso owunikira atsogoleri a dziko lino monga mmene akhalanso akuchitira ndi akhristu awo. Ine pokhala mmodzi mwa akatolika, ndakhala ndikutsatira bwino zedi makalata amene iwowa adakhala akulemba. Ngati mungakumbukire, mu chaka cha 2022 ndidadzanena kuti ife ngati atsogoleri a ndale tidakakhala ndi chidwi kukhala pansi ndi kumawerenga makalata amene mabishopu akatolika amalemba, kuyambira kalata yolembedwa mu chaka cha 1992 mpaka na kudzafika lero, ndithudi dziko lathu la Malawi lidakakhala losinthika, chifukwa chakuti m'makalata mwawo mumakhaladi chiwunikiro chencheni chowuziridwa ndi mphamvu za Mzimu Oyera. Mukudziwa kuti m'mbuyomu nthawi ina ndinali kuwatsutsa mabishopu a mpingo wa Katolika akalemba makalata oterewa, koma kuwatsutsako sikuti ndinkati zomwe anenazo nzabodza ayi, koma ndinkati mauthenga wawo amabwera mu nthawi yolakwika. Koma kalata imene yawerengedwa pa 9 Marichi 2025 ndi kalata imene yabwera mu nthawi yake, chifukwa tikuyandikira tsopano kupita ku zisankho. Ndikudziwa kuti nthawi ino mtsogoleri wathu adzakhala ndi nthawi yochepa yogwira ntchito zotumikira, komanso aphungu athu akhala ndi nthawi yochepa yotumikira m'madera awo, kotero kuti kalata imene mabishopu a mpingo wa Katolika alemba yabwera mu nthawi yoyenerera, chifukwa ndi nthawi imene Amalawi adzapanga ziganizo zoyenereranso. Ine ngati mmodzi mwa iwo amene ndili ndi khumbo lodzapikisana nawo pa mpando umenewu, ndikufuna ndiyamikire mabishopu a mpingo wa Katolika chifukwa cha khama komanso kusatopa, komanso chifukwa cha nzeru zakuya zimene Mulungu amapatsa. Ine ndine okondwera pokhala kuti ndili mbali imodzi ya makandideti amene titi tidzapikisane nawo. Nditayang'anira mfundo zinayi zimene mabishopu a mpingo wa Katolika akuzikhumba zitapezeka mwa mtsogoleri wa dziko, ndaona kuti palibe ndi mfundo ngakhale imodzi yomwe ine yandiphonya kuti sindili mu chimenecho. Ndidzatambasula mtsogolo muno, koma ndifuna nditsimikize kwa Malawi kuti zimene mabishopu a mpingo wa Katolika anena kuti ulamuliro umene uli pano wa Dr. Lazarus Chakwera komanso chipani cha Malawi Congress Party walephera ndi zoona. Sitingachitenso kupita mbali kapenanso kuzungulira Ayi, aliyense waona ndi maso. Kaya ndiwe Mchewa, kaya ndiwe ochokera pa Central Region, kaya ndiwe wachipembedzo chanji, kaya ochokera mbali yanji, kaya ndiwe wosauka, kaya ndiwe wolemera, kaya uli ndi mphamvu zanji mu dziko lino, waona ndi maso kuti chipani cha Malawi Congress Party komanso ulamuliro wa Dr. Lazarus Chakwera alephera kwasamalira Amalawi moyenerera. Monga mwa nthawi zonse, Amalawi anzunzika. Sitinganene kuti tanzunzika mu ulamuliro okhawo ayi, chifukwa mabishopu a mpingo wa Katolika alemba makalata wawo kwa zaka zonse komanso mu maulamuliro wonse kudzudzula makhalidwe oyipa, opanda chikondi, aziphuphu, katangale komanso tsankho. Makalata amenewa adalembedwa mu zaka zonse za mautsogoleri wosiyanasiyana. Uwu ndi umboni waukulu kwambiri wakuti Amalawi takhala tikunzunzika mpaka na lero ndi atsogoleri a zipani zosiyanasiyana, ngakhalenso atsogoleri a ndale. Umboni umenewu ngokwanira kwambiri wakuti mabishopu athu pamene adakhala akudzudzula kuchokera mu chaka cha 1992 mpaka na kudutsa mautsogoleri onsewa, ifeyo Amalawi tilibe kothawira. Sitingathawire ku UDF, kudali mavuto. Sitingathawire ku DPP, kudali mavuto. Sitingathawire ku PP, kudali mavuto. Sitingathawirenso ku chipani cha Malawi Congress Party, lero kulinso mavuto omwewo. Ndi chifukwa chake tsono tikapeza kuti mautsogoleri onsewa mabishopu a mpingo wa Katolika adawalemberapo makalata owadzudzula, ndipo ndi makalata amenewo amene adakhala kugwetsa mautsogoleri amenewo, chifukwa Amalawi amamvetsera mwachidwi zimene azibusa wawowa amafotokoza. Ndifuna ndikambe kunena kuti ichi nchoonadi, ndipo mabishopu athu a mpingo wa Katolika ntchito ayesetsa kuyigwira mu dziko lino pamodzi ndi amipingo ina. Komabe tsoka ilo, ife Amalawi ndiye anthu nthawi zina okanika. Ndipite pa ubale umene ulipo pakati pa ine ndi chipani cha Malawi Congress Party, chifukwa ambiri mukunena kuti ndikuoneka kuti ndine munthu osakhazikika. Pa nthawi imene ndinakhala ndi maganizo oyambisa chipani cha New Liberation Party, ndinayamba kukumana ndi zokhoma zambiri. Mukudziwa, monga munthu wochokera ku mtundu waukulu wa Chichewa komanso pa Central Region pomwe ndi pachimake pa chipani cha Malawi Congress Party, ndimene kulandira mtsutso wakuti ndisachite malingaliro amenewo. Komabe pakupita kwa nthawi ndidadzalengeza pakatipa kunena kuti ndipikisana nawo ku chipani cha Malawi Congress Party ku Lilongwe City Ngwenya constituency. Komatu izi sizinandibweretsere chithunzithunzi chabwino. Ndinayimbiridwa mafoni ndi akuluakulu ena ku chipani omwe adandipempha kuti ndisapikisane nawo pa mpando wa uphungu ku chipani cha Malawi Congress Party, rather ndiyime pandekha ngati independent candidate, kusiyana nkuti mwina ndipite pa ma primaries. Ndipo ndakhala ndikulandira mafoni calls ondidziwitsa za zimenezi kawirikawiri, ngakhalenso iwo amene amandikonda kondikonderatu kundiletsa kuti iyayi, ukoko musayimire ku chipani cha Malawi Congress Party, imani panokha. Awatu amene amakamba iziwa ndi amodzi mwa akuluakulu a chipani cha Malawi Congress Party. Ndidayamba kumvetsetsa kuti ku chipaniko anthu sakundifunako, ndipo nditayikidwa m'magulupu akungwenya constituency, ndidachotsedwa msangamsanga. Patapita masiku 3 magulupu onse adandichotsamo, zomwe zinandipatsa chithunzithunzi zakuti kuchipaniko sakundifunako. Nditatsata bwinobwino zifukwa zimene samandifunira, akuti ndinakhala ndikudzudzula kwambiri mtsogoleri, makamaka chifukwa cha kusayendetsa bwino utsogoleri wawo. Izi zinandibalira zipatso zakuti kuchipani andide. Kotero ndidakakhala kuti ndidali ndi udindo mu chipani cha Malawi Congress Party, mudakamva kuti andichotsa kuchipaniko kapenanso andiyimitsa podindo wanga. Amalawi, posafuna kuti nditaye nthawi yanga, ndakhala nawo malingaliro akuti ndidzapikisane nawo ngatidi independent, koma ndidzapikisana nawo pa zinthu ziwiri: pa mpando wa president ngati woyima pandekha, komanso mpando wophungu ngati woyima pandekha. Khumbo langa nkufuna kuti nditumikire Amalawi posayang'anira mbali, chipembedzo ngakhalenso zigawo. Mundilandire m'madera wanu ndikafika. Ndikapempha thandizo lanu, mundipatse. Ndine wosoweka chithandizo chanu nthawi zonse, monga mmene anthu andale timadalira support yanu. Ndine Isaya Emmanuel Sungani Moyo, kuchokera mu mzinda wa Lilongwe.